Ganti warna sepatu pakai Diton dashboard coating. Emang bisa? Selamat datang di konten Expression. Halo Ditoners, di video kali ini kita bakal mencoba bereksperimen mengganti warna sepatu menggunakan Diton dashboard coating. Dan kita akan menggunakan 3 warna dari Diton dashboard coating. Yang pertama kita akan menggunakan original red dengan kode 9801. Yang kedua kita akan menggunakan warna original yellow dengan kode 9802. Dan yang ketiga kita akan menggunakan warna original orange dengan kode 9803. Sebelum kita melakukan proses pengecatan, kita harus masking atau menutupi bagian-bagian yang tidak ingin terkena cat menggunakan lakban kertas. Oke Ditoners, sepatunya udah kita masking, sekarang langsung aja kita masuk ke proses pengecatan. Untuk warna pertama, kita akan menggunakan Diton dashboard coating original red dengan kode DC9801. Semprot 2-3 lapis secara merata agar warnanya menutup dengan sempurna. Tunggu hingga kering, lalu kita masking atau tutupi lagi menggunakan lakban kertas agar kita bisa masuk ke proses selanjutnya. Untuk warna yang kedua, kita menggunakan Diton dashboard coating original yellow dengan kode DC9802. Semprotkan 2-3 lapis secara merata agar warnanya tertutup dengan sempurna. Sama seperti sebelumnya, kita harus tunggu kering dan kita masking atau tutupi lagi untuk bisa masuk ke proses selanjutnya. Setelah kita tutupi dan kita masking, kita bisa langsung masuk ke warna yang terakhir, yaitu Diton dashboard coating original orange dengan kode DC9803. Oke Ditoners, sepatunya sekarang udah jadi, gimana menurut kalian? Keren banget kan? Diton dashboard coating tidak akan merubah tekstur dan tidak mudah retak, karena Diton dashboard coating ini memiliki basic coating, bukan cat. Selain merubah warna, sepatu kalian juga memiliki efek daun talas. Gimana Ditoners, suka nggak sama konten kayak gini? Kalau Ditoners mau request sesuatu atau eksperimen lagi, bisa komen di bawah. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe channel Diton Premium. Diton dashboard coating pertama dan terbaik di Indonesia.